que viene. A los blues. Cuando tengas un problema, si algo le funciona mal y se dio cuenta que falta de velocidad, en verdad usted tendría que haberse dado cuenta antes. Si somos todos iguales, uno tiene y otro mal, pero yo quise el mismo, me equivoqué. Ahora estoy aquí observándote sin saber dónde meterme. Para vos, hermano. No veo de acá para lograr el paso. Por hacer el caboludece que yo hago. Hay un bar en San Martín que no me permite, que no me quiere. ¿Me pueden decir quién es esto? Que yo tengo algún problema, si algo le funciona mal, y se me da cuenta que falta de velocidad. En verdad usted tendría que haberse dado cuenta antes. Muchas gracias. Un aplauso para nuestro invitado.